Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Dr. Zahra. Pagi ini saya akan membahas tentang perbedaan antara gejala batuk biasa atau influenza dengan gejala COVID-19. Nah, pertama saya akan membahas tentang gejala dari influenza atau gejala ISPA dan batuk biasa. Nah, gejala influenza ini biasanya batuk berdahak yang disertai bersin, terus demam, dan suhu juga pasti naik ya kalau udah demam. Terus biasanya pada pasien ini tingkat kesembuhannya sekitar 7 hari sampai 2 minggu ya. Nah, sedangkan gejala COVID itu biasanya batuk kering yang disertai dengan kelelahan, nyeri otot, bisa juga muntah dan diare. Tetapi pada COVID ini biasanya batuk kering secara terus-menerus sampai setengah hari gejalanya ya. Jadi batuk kering perbedaannya adalah kalau influenza batuk berdahak, batuk basah. Nah, di COVID ini batuk kering. Gitu. Nah, biasanya pada pasien ini mengalami batuk yang sejenis ini baru awal pertama kali dirasakan. Contohnya, pasien mengalami gejala COVID dengan batuk yang asing menurut pasien sendiri. Jadi, oh ini kok nggak kayak batuk biasa yang sebelumnya ya, kok nggak kayak batuk-batuk biasa. Pasti ada perbedaan itu yang pasien rasakan tuh pasti ada perbedaan. Nah, gejala COVID ini biasanya hari pertama itu pasien itu demam, terus batuk kering juga. Batuk kering ini maksudnya tinggal disertai dahak ya, cuman batuk aja. Terus biasanya disertai dengan nyeri otot, kelelahan juga, ada pula juga yang memang mencret dan mual-mual. Nah, itu hari pertama. Tingkatan pada fase hari kelima biasanya sebagian pasien itu mengalami kesulitan bernafas. Biasanya kesulitan bernafas ini dirasakan oleh pasien dengan usia lanjut atau dengan penyakit penyerta lainnya, misalnya asma seperti saya bahas sebelumnya, dengan komplikasi ya istilahnya, penyakit penyerta lainnya. Asma, gangguan hati, gangguan ginjal, stroke, jantung, DM, dan lain-lain. Nah, biasanya kalau hari ke-7 pada pasien yang mengalami gejala COVID rata-rata tuh masuk rumah sakit, MRS istilahnya ya kalau bagi kami. Terus yang hari ke-8 itu pasien biasanya mengalami kesulitan bernafas. Jadi yang namanya sindrom pernafasan akut. Jadi tiba-tiba si pasien COVID ini nggak bisa nafas. Tiba-tiba nggak bisa nafas, sesek yang berat dikarenakan di dalam paru-paru, rongga paru-paru terdapat cairan yang memenuhi paru-paru sehingga alveolus dan bronkusnya itu tidak bekerja dengan baik dalam sistem pernafasan gitu ya. Nah, setelah itu hari ke-10 itu biasanya pasien yang memburuk itu dibawa ke ICU. Biasanya mereka yang kalau memang butuh alat bantu pernafasan kayak ventilator ya dipasanglah ventilator kalau ada ya. Tapi ventilator ini biasanya sering dipakai. Terus biasanya sih sekian persen ada yang berakibat fatal seperti meninggal. Itu pasien yang keadaannya membaik, itu biasanya pasien rata-rata dalam waktu 2,5 minggu lah, pasien yang membaik rata-rata itu sembuh dengan dicek lagi swabnya sampai negatif. Itu biasanya pasien bisa segera pulang. Itulah perbedaan dari
penyakit influenza biasa dengan penyakit COVID. Dan teman-teman yang punya gejala COVID tersebut kayak batuk kering, terus nyeri-nyeri otot, demam, panas ya, terus ada riwayat dari luar atau ketemu siapa yang dari luar kota, itu segera isolasi mandiri. Karena apa? Ini untuk mencegah preventif kepada orang lain. Jadi mencegah penularan penyakit ini kepada orang lain. Jadi kita isolasi mandiri dulu biar imun kita bagus, biar virus itu hilang gitu. Biar virus itu lenyap maksudnya. Kan kalau virus ini kan membutuhkan inang. Jadi kalau inang di diri orang yang mengalami COVID ini nggak ada penularan kepada inang yang lain atau orang lain, maka virus akan mati sendiri gitu. Jadi kalau misalnya inang ini virus ini pindah ke inang yang lain, jadi orang lain penularannya, berarti dia mempunyai inang yang baru dan menggandakan diri di inang yang baru. Jadi nggak selesai penularannya. Makanya di sini kami dan pemerintah menghimbau agar isolasi di rumah, jangan kemana-mana, di rumah aja itu biar si virus ini nggak punya inang yang baru gitu loh. Jadi teman-teman, mari mulai sekarang kita ikuti aturan, jangan sampai penularannya semakin banyak, karena ini nggak selesai kalau tambah banyak gitu loh. Nggak selesai COVID ini tambah banyak. Kalau tambah banyak penularan, makanya jangan kumpul-kumpul dulu lah sampai virus ini benar-benar nggak ada penularan lagi gitu. Mari kita hargai pemerintah, hargai diri sendiri, kesehatan kita untuk menaati peraturan dan himbauan dari pemerintah akan PSBB, isolasi mandiri, dan physical distancing, memakai masker, cuci tangan, dan lain-lain ya. Sekiranya itu saja dari saya, dari pesan saya mewakili seluruh tenaga medis di Indonesia, khususnya untuk teman-teman agar terhindar dari virus yang mewabah ini. Terima kasih. Kurang lebihnya saya minta maaf kalau pembahasan hari ini kurang banyak atau kurang lengkap. Mari kita belajar bareng-bareng juga, dan semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat sehingga kita bisa tetap produktif, tetap aktif dalam karya-karya kita, dalam pekerjaan kita, dan dalam masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan subscribe, like, and comment ya.